Nii, tere tulemast R9390X-i unboxingusse. Nagu te näete, siis kvaliteet on parem, heli on parem. Et kui teile meeldib selline formaat, siis kirjutage kommentaaridesse, et see meeldib teile rohkem kui see, et ma enne kõndisin enda väriseva telefoni kaameraga ringi. Ja pange like, kui see video meeldib teile. Et ma sain uue veebikaamera, mis rekordib siis 1080p 30fps, kuid kui on hea valgustus nagu praegu, siis on suutline tegema 1080p 60fps. Nii et ma nüüd rekordin sellega. Nii et siin on R9390 karp. Et külje peal on ikka selle branding ja siin on täpsemad spekid. Siin taga on kõik MSI tehnoloogiad, TorxFan, Zero Frozer, Gaming App ja jah, nendest ma ei tea, ma ei hakka vist väga maha lugema kõik seda teksti siin, sest et kõik on siin sellepärast, mis siin karbi sees on. Nii, kui te ostate selle, siis siin on sõike laasi ja siis see käib veel omakorda niimoodi lahti, see käib veel omakorda niimoodi. Ja siis siin on kaks auku siin, onju. Panete näpud sinna aukudesse, onju. Ja tõmbate karbi sest välja. Nii. See karp on tühi, siin sees on ainult see karp. Nii. See peaks nii pidi olema. Ma piilun enne. Jah, nii, karbi sees on karp. See on natuke imelik, et teate, kuidas GT või Nvidia kaartidel on nagu veel üks väikene karp siin, kus sees on kõik driveri, need CD-d ja kõik asjad, aga siin on lihtsalt nagu sõike, ma ei isegi tea, mis materjal, see on lumpa materjal, see ei kaitse sitte käinu. Ühesõna. Et, jah, nii. Kaasas on quick user guide, mis siis on põhimõtteliselt raamatu kogu sellest, mis räägib, kuidas seda installida, see pole oluline, nii. Siin on driveri CD-d, kuid soovitan tirida kõige uuemad AMD kodukalt, sest et need on ilmselt mingi igi vanad, nii. Siin on MSI Gaming seeria need tooted, kõik erinevad. Pole midagi erilist väga. Nii, see on nüüd erinev, seda ma näen ise esimest korda. Et selle, nagu, see on nüüd foam. Ma ei tea, mis teistega nimetus on. Siin on sõike väike karb, mida saab samamoodi välja tõmmata. Ja siin karbi sees on 6-pinnine 8-pinniseks. Et ühel pool on 6-pinni, teisel pool on 8-pinni. See ots läheb videokaarti, see ots läheb toiteblokki. See on kasulik kõiges, aga jah, nii. Ja siis siin on kile sees videokaart ise, mis on raske. Et see on päris suur. Võtame ta siit kile seest välja. Nii. Oh, see paistab väga nii. Esimene asi, mis me näeme, on siin on siis backplate, mida ma ootasin selle seeria videokaardilt, sest et see on siiski päris kallis, on ju. Ja see on paks videokaard. See on kahe slotine. Sellel on 6-pinnine ja 8-pinnine. Ja fuck, kui paks see on. See on väga paks heatsink. Ma arvan, et see kaart ei lähe üle 80 graadi. Ma arvan. Aga loomulikult ma saan ainult 1080p peale ainult testidega. Aga paneme selle karbi ka kõrvale. Nii, aga räägime siis natuke. See peab siin olema. Ma nagu ma rekordin esimest korda, niimoodi see on nii harjumatu. Et siin on see MSI Dragon siis, mis põlema läheb, kui te selle kaardi installite. Siin on väga paks heatsink, nagu te näete. See on nüüd see külg, mida te näete, kui te olete selle kaardi sisse pannud. Läbi heatsinki läheb 4 heatpipe. Siis
siin on palju parem vaade sellest paksust heatsingist. Nii, portid taga on kaks TV-d. See on DisplayPort. Ja see peab, ja HDMI. Kaks TV-d, HDMI ja DisplayPort. Nii et ühendus on väga hea. Nagu peaks, või ei tohiks probleeme tekkida. Aga, fuck, see backplate. Ja see traak on, mis siin on, kui vast õiget algust saadata. Nagu, see on garantii. Aga see on kõik siis, et ma loodan, et teile meeldis see nagu video ja see, et ma teen seda natuke teistmoodi. Pange like, kui see teile meeldis ja subscribeige, et näha, kui arvustus välja tuleb. Ja head aega!